Ha, wie direkt das wieder das zu Estronia. Ich glaub, ich muss do kurz e bissel lauter mache. Sonst hört ma das wieder net. Okay. Entweder lauter oder ich muss leiser sei. Das is ein so e Zeuding. Ich hab do schun mol das alte Düsal weg do un do die neie hiegemacht. Mir werren nämlich diesmal wieder zum unserm Mond aufbrechen. Do is das. Das packe ma jetzt mol aus. Schun ganz geil eigentlich. So, im Moment kenne ma ja bloß a einziges Ding mitnemme. Die Frage is, was braucht ma alles? Weiß ich net, braucht ma die Batterie? Ich glaub, die braucht ma jetzt net unbedingt. Das braucht ma jetzt aa net unbedingt. Do würd ich jetzt mol so sagen, das kenne ma mol dabei lassen, weil die kenne ma immer brauchen. Ich mein einfach so eins noch mit. So, dann hammer das. Kenne ma doch irgend so komisch Licht bauen. Normalerweis. Irgendwas finden. Schrotlicht, was is das? Verpacker. Oh, den sollt ma aa freischalten. Den nemme ma jetzt mol mit. Weil der kennt das Arbeitslicht, do gibt's doch e Arbeitslicht. Das. Ah, okay. Braucht ma aa Kupfer dafür. Das hammer natürlich net. Oh, das bringt 600. Alter. Natürlich nice. So. Un do würd ich sagen, gehn ma mol kurz nach unten, holen ma e bissel Graphit, dass ma die Verpacker mache kenne, weil das is natürlich nice, dass ma die einfach so easy cheesy mache kenne. Weil das hammer ja zum Saufordern. Die hab mich letztes Mal schun gefragt, was ma damit mache sollen. Also beim letzten Mal, wo ma gespeichert haben, oder wo ich gespeichert hab un wo ich dann irgendwie so übersehen hab zum Uploaden. Do is das. Das is net das, was ich such. Jetzt kenne ma dann gleich emol noch Ding suche. Wie heißt's? Na, jetzt fällt's mir net ei. Kupfer, jetzt so. Kupfer hat ma ja aa brauchen. Das is also bloß das, was ma net brauchen. Hup, do is irgendwas net verbunden. So schaut das ganz gut aus. Das war irgendwas organisch. Lazarit. Das wird Zink sei, ja. Ach, Graphit hammer, das schaut doch aa so ähnlich aus, oder? Oder net? Graphit hammer aa irgendwo gehabt, das weiß ich noch. Irgendwann hab ich das mol gehabt, wo ma gespielt haben. Ei, ei, ei. Un die is eigentlich schun ziemlicher Schmarrn, wegzugehen. Ohne Kupfer. Gemisch. Früher oder später werren ma sowieso den halberten Ding do schun weggeballert haben. Halberten Planeten. Gehn ma do rüber, ma zeigt halt einfach gar nix, so, ne? Was braucht ma für das? Aber do braucht ma Kupfer dafür, ne? Kanister, Generator, Leuchtfeuer. Kupfer. Ja, Moment, mir haben Kupfer irgendwo mal gehabt. Zink. Das is Graphit, das Zeug da. Das brauchen mer halt net. Das is genau das, was mer net brauchen. Halt, ja, ich möcht's unbedingt im Beutel haben. Huch. Wo haben mer den da gefunden? Schade. Schade, Schokolade. So, Generator war schon was. Alles am Arsch. Da is aa noch eine. Selbst dort holt sich die Natur alles zurück. Was möcht ich jetzt damit? Ding. Was? Schau, dass mir das Aluminium haben. Aber das haben mer halt jetzt net dabei, ne? Hey, diese scheiß Feiertagsdinger. Schauen, ob's so aa geht. War echt mega geil. Oh, 400 Bytes. Also fast 500. So wie es da die ganze Forschungsprobe auch wieder und forschen. Schon nice. Ui, ich hab grad keine. Verbindungspaket. So. Bitte net laggen, danke. Jetzt wird's echt Zeit für neie Grafikkarten. Das is echt traurig. Aber sie hat jetzt aa 6 Jahr gehalten oder so. Ich weiß noch, wie oft ich gespart hab. Das war, glaub ich, einer von meinen ersten Dingen, was ich mir in meiner Ausbildung gekauft hab. Also in meiner ersten Ausbildung. Ob die Aufnahme schon läuft? Schaut gut aus, gell? Jawohl, Kupfer haben wir noch nicht gefunden. Da müssen wir weiter oben. Schauen wir mal. Schauen wir mal, wie wir da runterkommen. jetzt schun widder koi mehr. Ah, gut, dass ma noch e bissel dabei haben. Jetzt hätt ma, glaab ich, schun e kleines Problem. So is schun besser. Weiß aa noch, wo ma emol in anner Staffel hab ich, glaab ich, üwwerall so fette Wege gebaut, dass ich üwwerall obifahren kann. Ja. Mir net unbedingt auf den Bildschirmdrucker, danke. So. Des is einfach die Hälft so net siehst. Schau mol, ich bin do so nah an am annern. Des kann ich net moana. Do is irgendwo einer, der wo net verbunden is. Also, ja, früher hast du die sogar hernehmen können zum Ausleuchten, aber inzwischen. Alter! Wie geil is denn des? Also, des is emol mega geil. Braucht des eigentlich Strom? Schaut net so aus. Also, ganz ehrlich, des is mega praktisch jetzt. Dass ma des jetzt finden, is schun geil. Do braucht ma halt immer nur die mit Graphit. Des Gefühl, do hinten is irgendwas anders. Aber sonst seh ich jetzt aa net wirklich irgendwie was. Ja, ja, do schaut's aa irgendwie. Ich glaab, dass des Ammonium is. Schaut so stark nach Ammonium aus. Oder is einfach gar nix vorbei, des sin einfach bloß Pilze. So, mir kemmen nochmol. Dann hammer do aa kee mehr. Nope. Des kann ich versuchen mit zum Vergiften. Hinten is noch irgendwas. Wie gerufen kommst du. Wie gerufen. Ich glaab, des wird e ziemliche Folge unter Ding, obwohl ich eigentlich auf den Mond wollt. Hey, ich weiß noch früher, wo die Dinger Stacheln ausgetan haben. Do hast du bloß net zu nah higehn dürfen. Wenn du do zu nah hiegegangen bist, dann warst du eigentlich tot, weil die immer so ganz schnell Stacheln ausgefahren haben. Des war mega behindert. Hey, Das gibt's nicht, dass da nirgends Kupfer ist. Mal schauen. Kann net sei. Denn ich bin noch nie so schwar, do irgendwas zu finden, was ich mal brauch. Aber wahrscheinlich bin ich wieder genau vorbeigegangen. Jetzt laufen wir einfach mal ein bissel weiter, auch wenn's jetzt ein bissel laggen anfangt. Das is Zink. Alu. Das gibt's ja net. Ich kann mal mitnehmen. Sauerstofffilter. Kann man das Alu gleich wieder brauchen. So, mal gleich mal wieder auf 100. Hey, meiner Meinung nach bloß sinnlose Sachen grad da. Und das? Schaut noch was aus, was wir noch nicht haben. Kristall oder so. Können wir Glas draus machen, Quarz. Also Quarz. Das war's, das braucht man für Glas, soweit ich das weiß. Das kann man eigentlich auch reinwerfen. Das brauch ich einfach überhaupt nicht. Das ist Zink. Graphit hat man brauchen. Zink. Schutt, juhu. Echt schon ein bissel ruckeln tut er jetzt schon. Weiß aber nicht wieso. Da ist Harz, Alter. Ey, langsam. Ja. Da bist du echt blöd langsam. Ich hab noch nie so lang nach Kupfer gesucht. Gibt's es da nimmer, oder was? Kohlenstoff. Jetzt haben wir wieder kein Ding mehr. Unmengen an Alu. Das ist ein Riesenvorkommen Harz, wie das ausschaut. Alter. Jede Menge Harz ist da. Weiß nicht, ob wir jetzt nochmal zurückgehen sollen zu dem Tu mal was anderes. Sollte ma vielleicht nochmal zu dem Ding zurückgehen. Da ist sehr viel Quarz. Ich glaub, dass wir noch weiter oben müssen. Ja, wenn ich das jetzt echt ungern sag, aber ich wüsste keine andere Lösung. Dann gehen wir jetzt nochmal kurz zu dem Ding zurück. Zu dem Gemischdings da. Das ist zwar ein bissel ein Weg, aber ich glaub, dadurch können wir dann echt viel mehr machen. Der Weg zurück, das wird ja sowieso nochmal Stunden dauern. Gefühlt, auf alle Fälle. Kann's wenigstens ein bissel da hinlegen. Weiß ich echt nicht, an was das liegt. Muss ich mal direkt schauen. Ich hab das Gefühl, inzwischen laggt mein PC einfach bei allen Spielen. Nicht bloß bei einem, sondern bei jedem. Gemisch, Gemisch, Gemisch. Irgendwo da vorn war das, glaub ich. Da ist auch noch. Ah, da ist eh das, was ich wollt. Gemisch, Gemisch, Gemisch. Na. Ich weiß nicht, ob zwei ganze Dinger gelangen. Was machen wir bei drei? Vorerst braucht man mal nicht mehr, da jetzt mit so. Wenn ich aber da nicht runtergehe, sondern dann erst später. Irgendwo. Echt, alles ist da. Harz, Gemisch. Jetzt gehen wir mal da um. Da wollt ich mich vorher schon mal umschauen. So ein komischer Sauerstoff. Ah, ich hab keinen Platz mehr. Kann ja nicht sein, da muss doch langsam mal irgendwo irgendwas kommen, was man brauchen kann. Nicht bloß lauter so Crap. Schon wieder so ein Ding. Ah, die kann man sammeln. Interessant. Scannen oder erforschen, um Bytes zu verdienen. Okay. Lass die jetzt mal, vielleicht können wir das nochmal. Ich glaub, dass der dann die Proben einsammelt, die wo da drin sind. Das schaut nämlich so aus, da is a Ding drin. Un da kannst, glaab ich, alle voll mache. So schaut das irgendwie aus. Ich hab das wirklich noch nie gesehn, so. Oder genau angeschaut. Da kenne ma schon Steen, wo ich schon war. Das is aa schlimmer. Wenn ma schon irgendwo war, sich dann gar nimmer auskennt. Ah, okay, da sin ma jetzt. Jetzt bin ich emol im Kreis gelaufe. Jetzt gehn ma mal kurz in die Richtung. Ah, da waren ma. Da, wo ma koi mehr sitzen haben kenne. Oder aber irgendwo ein guter Weg nach unten. Da. Ja, ich dät mal sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Wir schauen mal erst so gleich weiter. Also bis zum nächsten Mal. Habidere.